ndumva ijwi. Hari umwana w'umuhungu afite imyaka 7 kandi ako kana kagahungu ntikavuga, gafite ikibazo cy'uburage. Gatambuke kaze hano. Raya mama sakata ya mama satarabobosh. Rakata ya mama santarabos ya mama sata. Ndumva kana karimo karaboroga mu matwi katavuga. Rakata ya baba shata. N'uyu nguyu n'uwande. Oh, thank you Father. Dalasiti. Tate umugongo wawe nibiki birara bigohekenya? Umugongo wose uramekenya n'amavi akamekenya, sinshobora kwicara. Nyine nta n'ikintu nkora. Wizeye Imana ko yagukiza? Nicyo cyanzanye rwose. Waturutse he? Ikarongi. Yambaye nka data. Waje uvuye Ikarongi uza gusenga? Aricyo kinzanye, mpora babona ku matelefone y'abanini mpaka nkugezeho. Ngwino ngusengere. Tate yavuye Ikarongi ngo aje gushaka Imana. Ako abantu bababaye Imana kweri. Ngwino ngusengere uzasubira Ikarongi ushima Imana. Raya kata ya bos. Kwicara ntujye ubishobora. Reka da. Umugongo wose. Ubu ngiye kugusengera Imana igusubizemo amadisi kugiye kuba nk'agasore. Amen amen. Alleluia amen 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 amen. Data turagushima. Nifuje kukubona niyo njya kuryama mbwira umwana ngo nagushyire kuri telefone numve ibyifuzo byawe, nkabona ibitotsi nkabona gusinzira. Iyo mbonye ibitotsi biraza. None ngusengera Imana ubohoke. Tumutunga ibiganza. Data wa twese turagushima. Uri Imana ikiza ingwara zananiranye. Uyu mugongo ndawusengera guhera uyu mwanya. Aya mavi yawe ndayasengera guhera uyu mwanya. Uyu mubyeyi yaturutse Ikarongi azi Kigali gushaka wowe Kristo. Hari icyo yizeye ko wamukiza. Uyu mwanya ndategeka ingwara yose nirakura umubiri wawe mwizina. Urukumva biri kugenda? Yego. Ongera ugerageza turebe. Bega Yesu ngo ari umwana. Oh haleluya. Ubugiye gusubira Ikarongi unezerewe cyane cyane. None naje nsaba Imana rwose nkubone ngende nezerewe, none Imana irabimpaye. Ndayishimira rwose. Ufite tike se? Tike ndayifite. Zana 5 hara tumuhereze n'amata mukecuru agenda agiye kunywa amata. Sibyo? Imana ikongerera imigisha n'imbaraga. Amen amen amen. Ugenda unywa amata uvuga uti mvuye ku muhanuzi w'Imana we n'amata. Bega dukomereye samasi. Ugenda unywa amata uvuge ngo uvuye gusenga Imana. Zusubiriza b'Ikarongi. Igihe cyari. Najya kuryama numvise ndemerewe nkabwira umwana ngo nanzanire telefone ndebe uko uri kwigisha. Nabona ibitotsi. Bela shalagoria sari oletizaben. Samuri biganza byawe tugiye gusenga Imana. Ndumva Imana imbwira ngo buri muntu wese uri hano Imana igiye kumwibagiza umubabaro. Ndumva Imana imbwira ngo ibihe wabagamo bibi Imana igiye kubigusohoramo. Imbaraga z'umwijima zigiye kurekura umubiri wawe. Ibyatwaye akazi kawe kagiye kuboneka. Amarira wararagurira. Oh riya mama tarama masata. Data ndagushimye. Imbaraga zawe zirera Kristo. Bwira Imana ibintu bitatu ukeneye wumva bigoye umutima wawe. Jya kwicarira wowe. Bwira Imana ibintu bitatu wumva ukeneye mu mutima wawe biruhije umutima wawe. Bibwira Imana niba ari umugabo wakunaniye tugiye guhamagara agaruke. Hera yakatorebo shetes. Niba ari urugo rwiza ushaka ugwiyatureho. Niba ari inyenyeri y'ibitangazo yiyatureho. Tugiye guhamagara Imana. Oh, harabura iminota 5 tugiye guhamagara Imana. Shakarabo satas. Heria bosanter. Karadole mosa. Gira n'ubusabane bwawe n'Imana. Alas eta. Imana ikumaza umubabaro. Shate mosika. Mani rambwiye ngo desanta. Igihe wari ufite imyaka 9 Satani yagurukije ubutero
riyabasika bibabaza umutima wawe. Ugeze ku mwaka wa 10 Satani arakugwanya akura famiye yose imbere yawe. Mani rangiye ngo niyo yabanye nawe urupfu kandi do Satani shokedize mas. Dore urugamba Satani yahagurukije umuntu waruje kukuriganya mu kazi, kandi yamara kukuriganya mu kazi akagushiraho dose utazi yo yaturutse. Mani rambye ngo ikurinze gereza, cyakabiri mani ikurinze kwamburwa. Ndabona hari umwesikoro wa kwezi korotse imbere yawe agutera inzero ahantu ntabwo nzicuza. Zamuri sengesho nya hezalila lasa. Ndabona abantu 6 bagiye gukorwaho. Ndabona abantu 6 bagiye gukorwaho. Ndabona abantu 6 bagiye gukorwaho. Ndabona umuriro w'Imana. Ndabona umuriro w'Imana. Ndabona umuriro w'Imana. Teya katalabo setesa. Hera masataya. Gibyo. Ayo marozura yaruka. Ibyo bagukoreye biragenda. Hayakataya satike. La salabora matara. Gizimbaraga simana. Ayo mahembe agenda mu nda yawe. Ayo mahembe agenda mu bitugu byawe. Ayo mahembe agenda mu gifu cyawe. Reta ramamasata. Iyo fianzaye yawe bishe. Senga. Hamagari usabane bwawe n'Imana. Mubaterure mubazane. Riya mata yaboshe. Rayakata ramosata yamashara boli yavasiyadale. Ndabona abantu bagiye kubohoka. Ndabona abantu bagiye gukira ingwara sananiranye. Ndabona abantu bagiye gukira ingwara. Sherabo kata yabo setezi tepas. Ekala alazala la talabosa. Peri etala kande. Senatala lazi. Heramotala. Samuri biganza avuga ngo Yesu mbohora uyu mwanya. Ndashaka gukira ingwara. Ndashaka kugenderera urugo rwanjye. Ndeba hano nkubwire. Tedo sampine kos. Ndashaka ngusengera Imana ikubakira umuryango. Pinasadi benevos. Uri mwiza ariko batwaye inyenyeri yo kubaka umuryango. Kali edesi etabile vos. Uyu mugoroba ngiye gusenga Imana igarura inyenyeri yawe. Wabaye igitaramo ku musozi aho utuye. Wavuzwe amagambo menshi. N'ibishinga wagiyemo yose yarafe yarinze. Orata labe shakide. Etasi ekaria Maria. Kandi ijwi ryawe gusaba imbaraga Yesu. Rindutira amajwi yose. Turimo turasenga. Kandi ijwi ryawe rabo kata rema indutira ramasadi amajwi yose amanumva. Kandi ijwi ryawe rindutira tela sa telefos. Ndimo ndumva ijwi. Hari umwana ukenyeje umushumi. Umwenda wawe urambaye ipantaro ariko nta mukandara ufite, washyizemo umushumi umeze nka rasi y'inkweto. Kandi uwo mushumi ndabona ujya kusa nk'umutuku utambukuze hano. Urihe? Kandebe umushumi. Bega yo. Jana ujya kugura umukandara. Imana irakwibutsa. Katuzamura Imana icyubahiro. Tugiye gusenga Imana. Pera tali ya sarigaria. Jana ugura umukandara pa. Selemo odeligaria fas. Vuga ngo Yesu ndashaka kubohoka. Vuga ngo Yesu ndashaka kuruhuka. Dayimoni wose ungwanya. Ndasenze kugira ngo nakire kubohoka. Ubuzima bwanjye bwongere bugendererwe nawe. Natakaje amahirwe menshi cyane. Uyu ni umwaka wanjye wo kuguruka. 2026 nzaba umusitari. Nzaba umuntu udasanzwe w'ikirangirire.
n'umwaka wanjye wo guhindurirwa amateka n'Imana 2026 nzaba igihangange mu mateka muri famiye y'iwacu. Ni njyewe ugiye gutungurana mu izina rya Yesu. Zamura ibiganza mpamagara inyenyeri yawe. Alama ya mama sata ya ba. Ketalabo sharabobo siyama tandolemo. Ria katandole masata. Jia karabobo santala mama yama karababa siya mama. Ndabona mwuka wera yamanutse. Ria mama satarabo shete. Anazati nemote kali era ya mama sati. Ku rusengero Imana ikubakirwa etaje nzagiramo uruhare kandi runini kuko Imana yambwiye ngo uzashyira umusingi kuri uru rusengero izamwubakaho ubushobozi budashira nk'ubwo Dawidi yahoranye. Dawidi kubwo umugambi wo kubakira Imana bamutunze buhagije rwuzuzwa n'umwana we. Amen. Ndashimira Imana ko iri guhagurutsa abahanuzi batavangiye. Reka nkubwire umuntu nutamuhamiriza akiriho ntuzamuhamirize kwirimbi. Ndashimira Imana ko ugihari abanyarwanda tugukeneye n'abanyamahanga. Ahubwo ikintu nagusaba tangira urere kuko igihe kiri imbere Imana ikwinjiye mu mavuta ya international. Amen. Kandi mwibiri banga kubaho kwimishwa isi muheza gaca. Kandi ubukana bw'amaso y'icyo ntibuzabavomye kuvoma. Komeza umurimo abavuga bavuge data aracyari muri wowe. Mama gaye mizina litaba nani nami kona kwiye kwitwawe nami ni wige sumbaza ibyanje byahise wangize umwana mugo kwa data ubundu munyembaraga kandi nge nashiza ubundu munyembaraga kandi nge nashiza manga ubundu munyembaraga nashiza manga ubundu munyembaraga kandi nge nashiza manga ubundu munyembaraga kandi nge nashiza manga nidisiniringanga inshuti zizidahemuka ahora anyitaho inshuti zizidahemuka nashobora kugutererana Hoya hoya nashobora kugukura w'amaboko ye Hoya hoya nashobora gutuma ucuruza ngugahomba Hoya hoya nashobora gutuma ubura amafaranga y'ubukwe Hoya hoya nashobora gutuma wicwa n'inzara weho Hoya hoya nashobora gutuma abana bawe babura Hoya hoya nashobora gutuma iyo ndwara ikwica Hoya hoya niyo mpamvu we zikumira muri we niyo mpamvu we Zigumira muri we niyo mpamvu Zigumira muri we Zigumira muri we Zigumira muri we Zigumira muri we Yes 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 Zigumira muri we nashobora kuguhemukira Hoya hoya nashobora gutuma usabiriza Hoya hoya Yes, hoya hoya. ku muhanda Hoya hoya nashobora gutuma ukorwa n'isoni mu bantu Hoya hoya nashobora gutuma wowe usaba hanze Hoya hoya nashobora gutuma ushaka ngo Twese. Hoya hoya nashobora gutuma Yes, wewe yes, yes. ubura umugabo Hoya hoya nashobora kukwimura ubyara na rimwe Hoya hoya